Muchas aves resultaron heridas tras la tormenta. De hecho, alrededor de 120 loros arcoíris han llegado. Así que llevémoslo rápidamente a rayos X para asegurarnos que esté bien. Bien, ¿uno más? Uno más de esta noche. Lo encontraron en el mismo lugar de anoche. De acuerdo. Unas personas buenas lo encontraron herido en el suelo, incapacitado. Tengo 5 loros arcoíris fallecidos y uno herido. No parece que tuviera alguna fractura, así que espero que solo tenga una conmoción cerebral.